Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di UPDD Kesehatan Puskesmas Rembang. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh di saluran pernafasan dan merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap, dan sebagainya. Etika adalah suatu norma atau aturan yang berlaku pada masyarakat. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar, dengan menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju Anda. Jadi, virus tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Berikut ini kebiasaan batuk yang salah. Tidak menutup mulut dan hidung saat batuk. Menutup hidung dan mulut dengan menggunakan telapak tangan. Tidak mencuci tangan setelah bersin atau batuk. Membuang ludah di sembarang tempat. Membuang tisu di sembarangan. Tidak menggunakan masker untuk menutup hidung dan mulut. Berikut etika batuk yang benar. Tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu atau dengan lengan Anda saat bersin atau batuk. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut. Lebih 10 saset. 3 bulan, 3 dus, 4 bulan. Buanglah tisu setelah Anda bersin atau batuk ke tempat sampah. Cuci tangan Anda dengan air yang mengalir dan dengan sabun. Tujuan etika batuk yaitu agar tidak menular ke orang lain di sekitarnya. Kemudian, mencegah terjadinya penyebaran virus di udara dan lingkungan sekitarnya.